Уҫӑ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашниех хисепе тата сумлӑ ята тивӗҫлӗ. Ку наградӑне ӗнтӗ мана параҫ. Тата лайӑхрах ҫӗмӗле пултӑр тесе. День ӗҫне чунтан юратакансене правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисем пачӗҫ. Ир пуҫласа мӗн ҫӗрлечченех хула ҫыннисемпе хӑнасем канӑва хаваслӑ ирттерме пултарчӗҫ. Шупашкар пилӗкҫӗраллӑмӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ачасене выляма та, уҫӑлса ҫӳреме те аван. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Дорис парк сӑн-сӑпатне улӑштарчӗ. Улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Тӑршшӗпе лартаҫҫӗ, питӗ тирпейлӗ, илемлӗ. Патӑрьелте федераци программи пулӑшнипе ҫурт картишӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ ҫул тултарчӗ. Ҫав ятпа хулара пысӑк уяв иртрӗ. Ӗмӗртен ӗмӗре вӑл ӳссе, чиперленсе пынӑ. Истори докуменчӗсенче ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх, ун илемне нумай ҫул ҫӳревҫӗ мухтанӑ. Паян та Шупашкар аталану ҫулӗпе утать. Уяв кунӗ республика ҫыннисем ҫакна асӑрхамасӑр пултараймарӗҫ. Тӗп хула ҫуралнӑ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫа пирӗн корреспондентсем Алиса Александрова, Екатерина Фомина, Алексей Енейкин та хутшӑнчӗҫ. Халӗ вӗсене сӑмах. Хула кунӗ ирхи зарядкӑна тухасси йӑлара. Хальхинче те Шупашкарсем ӑна пӑсмарӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа зарядка Мускав ҫыранлӑхӗнче иртрӗ. Кунта харӑсах темиҫе ҫӗрте шӑмшака ҫемҫетме май пулчӗ. Хусканусем ансат, ҫитӗннисем те, ачасем те ҫӑмӑллӑнах тума пултарчӗҫ. Вӗсене фитнес-аэробика, черлидинг федерацийӗсен хастарӗсем, Шупашкарти «Спартак» клуб футболисчӗсем, паллӑ спортсменсем кӑтартрӗҫ. Зарядка ирттерсе республикӑн тӗп хули 2013 ҫулта Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗнӗ. Ун чухне унта 30 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Хальхинче те йыш пысӑк пулчӗ. Нумайӑшӗ кунта ҫемйипе хӑйсен кӑмӑлӗпе килнӗ. Хулари тӗрлӗ предприяти-организацире, шкулсемпе ача сачӗсенче, тӗрлӗ учрежденире ӗҫлекенсем те айккинче юлман. Тӑххӑрмӗш класс эпӗ ку зарядкӑна килетӗп. Каждый ҫул пӗрре те сиктермен. Эпир халь тракторный заводран ветерансем 50 штук пирӗн сывлӑхлӑ, ҫав пек кӑмӑллӑ, питӗ хитре праздник. Йӑлах савӑнӑҫлӑ кӑмӑлсемпе ташлатпӑр. Ҫак зарядкӑна килтӗмӗр. Пӗрремӗш хут тухатӑр-и? Ҫук, улттӑмӗш ҫул. Ҫак уява эпир пысӑк коллективпа килтӗмӗр. Студентсем, преподавательсем пурте пӗрле хаваслӑ ҫакӑнта килтӗмӗр. Мускав ҫыранлӑхӗнче иртекен ӗҫ-пуҫ пӗри тепринчен кӑсӑкрах. Зарядка хыҫҫӑн уява килнисем шыв ҫинчи шоу курса тӗлӗнчӗҫ. Флайбардистсен пултарулӑхӗ уйрӑмах тыткӑнларӗ. Ятарлӑ хӑма ҫинче спортсменсем шыв ҫийӗн 15 метра ҫӗкленееҫҫӗ. Дельфин евӗр те ишме пултараҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен моторлӑ кимӗсем те савӑнтарчӗҫ куракана. Ньюстар Раҫҫей ушкӑнӗнчи пилотсем тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем Шупашкарта халиччен те пулнӑ. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ тоже. Кун пек шоу пӗрремӗш раз куратпӑр. Малашне те пӗр курмалла пултӑрччӗ. 12 сехет тӗлне Мускав ҫыранлӑхне ҫын тата ытларах пухӑнчӗ. Пурте Стрижи авиаци ушкӑнне кӗтрӗҫ. Ӑсталӑхне малтан пилотсен командирӗ Сергей Осяйкин кӑтартрӗ. Унтан тӳпене ултӑ истребитель ҫӗкленчӗ. Вӗсем ушкӑнпа вӗҫсе Нестеров ҫаврӑнӑмӗ, пичке, тюльпан тата ытти хӑнӑхтару турӗҫ. Республика ҫыннисем Стрижи авиаци ушкӑнӗн пултарулӑхӗпе виҫҫӗмӗш хут киленчӗҫ. Кашнинчех килет. Ну, мӗнпе тӗлӗнтерчӗҫ-ха хальхинче? Хӑйсем мӗнӗсемпе ӗнтӗ мӗнле кӑтартаҫҫӗ, мӗнле вӗҫеҫҫӗ, ҫавсене тӗлӗнтереҫҫӗ. Мӗнле калама пӗлмесен те чӗрере урӑхла тӑрать темелле-и? Хавас-и? Хӑратать те хавас та. Ачасене пуҫтарса килтӗмӗр. Васкаса курас тесе ачасене кӑтартас тесе. Хамӑра та хамӑр та пӗчӗк ачасем пек пӑхса тӑратпӑр. Унашкал шоу кашни кун курмастӑн. Тӗп хула ҫуралнӑ кунне паллӑ тума республикӑри районсем хастар хутшӑнчӗҫ. Мускав ҫыранлӑхӗпе уҫӑлса ҫӳрекенсене шӑпах вӗсем хаваслӑ кӑмӑл парнелерӗҫ. Пӗрисем юрӑ-ташӑпа илӗртрӗҫ, теприсен алӑ ӗҫӗсем ытармалла мар. Эпир ҫак уява Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнчен килтӗмӗр. Кӑмӑлсем питӗ хавас. Пире кунта питӗ килӗшет. Эпир хамӑр алпа тунӑ япаласем илсе килтӗмӗр. Хамӑрпа пӗрле юрӑ-ташӑ хатӗрленсе килтӗмӗр. Тулли кӑмӑлпа, савӑнса курма пурне те хаваспа тухрӑмӑр. Уяв хитре-и? Уяв питӗ аван, питӗ савӑнӑҫлӑ. Мускав ҫыранлӑхӗнчен ҫын каҫченех татӑлмарӗ. Анне монуменчӗ умӗнче те ҫак кун хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. Кунта Тарават Чӑваш Ен наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗ уҫӑлчӗ. Сӗтелсем тӗрлӗ халӑх мӗн авалтан хатӗрленӗ ӗҫме-ҫимепе тулли, Хуҫисем хӑнасене юр-вара тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ене кӑҫал Мускав, Питӗр, Тюмень, Ӗпхӳ хулисенчен, Якутирен чи ӑста кулинарсем ҫитнӗ. Наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗ халиччен те иртнӗ республикӑра. Анчах хальхинче ӑна тата пысӑкрах йышпа, уҫӑ сывлӑшра йӗркелес тенӗ. Конкурса пурӗ 30 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Эпир ку командӑсене питӗ хавас кӗтсе илтӗмӗр, мӗншӗн тесессӗн пирӗнпе ҫакӑн пек паянхи юбилей праҫникне пирӗнпе пӗрле ирттерме кӑмӑл турӗҫ. Питӗ маттур ӗҫченсем, акӑ пан ҫӗрте ҫывӑрман пулмалла, ир-ирех пурте кунта хатӗрленеҫҫӗ. Хӑвӑрах туятӑр пуль, мӗнле кунта шӑршӑсем сарӑлаҫҫӗ, аха, питӗ тутлӑ. Чӑн та, ирхи пилӗк-ултӑ сехетрех ӗҫе пикеннӗ поварсем. Узбексем курма килнӗ ҫынсене чи паллӑ наци апачӗпе пловпа сӑйлас тенӗ. Ятарласа чи чаплӑ уявсенче кӑна усӑ куракан рецепта суйланӑ. Якутсем те хӑйсен тӗпелне иртнӗ хӑнасене авалхи вӑрттӑнлӑхсемпе пӗҫернӗ ӗҫме-ҫиме сӗнчӗҫ. Ҫӗршыв тӑрӑх саланнӑ йӑхташӑмӑрсем те ҫитнӗ хула юбилейне. Питӗртен килнӗ ушкӑн тараватлӑн йышӑнать уява пуҫтарӑннисене. Хуплу, тӗрлӗ кукӑль, ытти наци апачӗ сӗтел тулли. Аякри тӑвансем инҫе ҫула савӑк кӑмӑлпа тухнӑ, ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхӗшӗн тунсӑхланӑ. Шупашкар ҫавра ҫулӗ вӗсемшӗн те кӗтнӗ уяв. Пилӗкҫӗр ҫул тултарнӑ ятпа хамӑрӑн Шупашкар, Чӑваш Ене саламлатпӑр чунтан-вартан. Пуян пурӑнтӑр пирӗн халӑх, чӑваш халӑхӗ. Чӑваш чӗлхине ан мантӑр. Чӑваш тӗрри-юррине ан мантӑр, ташшине те юраттӑр, культура историне те пӗлсех тӑтӑр. Фестивале Ҫӗпӗртен килнисем те ирех тӗпелте ӑшталанаҫҫӗ. Тюменьте чӑвашсен тӑван ассоциацийӗн пайташӗсем кашни уяв тӗлне шӳрпе, тултармӑш, шӑрттан хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш апачӗ, конечно, вырӑссене те тӗлӗнтерет. Ытти тӗрлӗ наци представителӗсем кашни мероприятине килсе тутанса пӑхаҫҫӗ. Яланах калаҫҫӗ, чӑваш апачӗ тӗлӗнмелле тутлӑ тесе калаҫҫӗ. Кашни уява пӗҫеретпӗр, сӑра та вӗрететпӗр. Ҫӗпӗр пуллинчен салат турӑмӑр паян. Чӑваш рецепчӗпех турӑмӑр эпир ӑна кӗнекерен пӑхсах веҫех тӗплӗн тӗпчесе турӑмӑр. Унсӑр пуҫне Ҫӗпӗр пуллине сырок, ҫокур вӗсене ӑшаласа ҫитеретпӗр. И оленинӑран эпир шаркку пӗҫеретпӗр паян. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерес вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштаракан лаптӑксем те ӗҫлерӗҫ уявра. Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем, сӑмахран, республикӑри кулинарсен ассоциацийӗпе тахҫантанпах туслӑ. Фестивальте пӗчӗк поварсем валли ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗҫ, ачасене хуран кукли тума вӗрентрӗҫ. Тупӑрчӑпа суханран тӑватпӑр. Унта тата кӑштах сахӑр, тӑвар яратпӑр тата тутлӑрах пултӑр тесе. Фестивальте тӗрлӗ курав ӗҫлерӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ пӗҫерекен предприятисем, тавар туса илекенсем, ал ӗҫ ӑстисем пӗринчен тепри илӗртӳллӗрех йӗркеленӗ хӑйсен лаптӑкне. Тарават Чӑваш Ен фестивальти конкурс ӗҫӗсене хакланӑ май тӳресем ҫирӗп йӗркерен кӑшт пӑрӑнчӗҫ. Уяв-ҫке. Апата урамра хатӗрлеме ҫӑмӑл маррине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа тараватлӑхӗшӗн тав туса кашни ушкӑна чысларӗҫ. Республика тӳремӗнче вара уяв халӑхӗ «Город славы трудовой» фестивале пухӑнчӗ. 13 предприяти хутшӑнать унта. Пурте вӗсем Шупашкар аталанӑвӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Халӗ те ырӑ тӗллевсемпе малалла талпӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сцена ҫине 100 ҫул ытла стаж пухнӑ ӗҫ династийӗсем тухаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрин ҫак кӑтарту 200 ҫул патнех ҫитнӗ. Ҫемйипех суйланӑ ӗҫпе мӑнаҫланса калаҫаҫҫӗ вӗсем. Аттепе анне водоканалта ӗҫлеме пуҫланӑ. Салтакран килсессӗн эпӗ те водоканала ӗҫлеме кӗтӗм электромонтер пулса ӗҫлеме. Вот хальхи кунта эпӗ унта ӗҫлетӗп. 47 ҫул пулать паян. Эпӗ те упӑшкапа пӗрле вӑй хуратӑп водоканалта. Унтан сахалтарах ӗҫлеп, паллах, но пирӗн ывӑл ача та водоканалта ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле стаж сирӗн миҫе ҫул? Атте-аннен, мӑшӑрпа иксӗмӗрӗн, ачан, ик ача та ӗҫленӗ ҫакӑнтах, пирӗн аппа та ӗҫленӗ, 133. Ҫынсем тӑрӑшнипе пурнӑҫ тӗлӗнмелле хӑвӑрт улшӑнать. Тӑхӑрвунӑ ҫул каялла Водоканал пӗрлешӳ Шупашкар халӑхне лаша кӳлсе ҫакӑн пек пичкесемпе ӗҫмелли шыв турттарнӑ. Халӗ ҫакна ӗненме йывӑр. Иртнӗ ӗмӗрте хула хӑватлӑ вӑйпа аталанма пуҫланӑ. Умлӑн-хыҫлӑн предприятисем уҫӑлнӑ. Электроаппарат заводне, сӑмахран, вӑрҫӑ пуҫлансан Харьковпа Ленинград хулисенчен куҫарса килнӗ. Темиҫе пин ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ унта. Паян заводра ӗҫлекенсем тӗп хуламӑра сӑвӑласа мухтаҫҫӗ. Тав куркине алла эп тытрӑм, сире паян саламлама. Кӗске вӑл пулӗ ман сӑмахӑм, анчах вӑл пулӗ чӗререн. Ҫирӗплентӗр туслӑх, тӑванлӑх, кӗрекесемӗр пулччӑр йышлӑрах. Уявӗ пултӑр асӑнмалӑх, ӗмӗрӗ пултӑр вӑрӑмрах. Ят-сум илнӗ предприятисем, трактор, тӗрлӗ прибор кӑларакан заводсем, коммуналлӑ хуҫалӑха аталантаракан тата ҫул тӑвакан пӗрлешӳсем хула мӑнаҫлӑхӗ. Мухтава тивӗҫнӗ пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем пухӑннисене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Шупашкар, эпир сана юрататпӑр! Хӑйсен ӗҫне парӑннисене уявра халӑх умӗнче чысларӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хулан тӗп урамӗпе тӗлӗнмелле парад иртрӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тата тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен техника, ретро-машинсем ҫула тухрӗҫ. Хулари пӗрремӗш троллейбуспа та ярӑнса курчӗҫ ҫынсем. Ӑна хула кунӗ тӗлне ятарласа ҫӗнетнӗ. Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи юбилейӗнче ҫирӗп вӑйпа аталанакан сумлӑ та хӑватлӑ хула пулнине кӑтартрӗ. Эпир ӑна малашне те аталану ҫулӗпе утма сунатпӑр. Хула ҫуралнӑ кунӗпе саламласа Шупашкарти пултаруллӑ та маттур ҫынсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ правительство ҫуртӗнче иртрӗ. Наградӑна тивӗҫнисем пурте хӑйсен ӗҫне парӑннӑ ҫынсем. Чылай ҫул ку е вӑл организацире тӑрӑшса ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тунӑ вӗсем. Правительство ҫуртӗнче награда илесси кашнишӗн пысӑк тивӗҫ. Иван Моторин премьер-министр вӗсене саламласа ҫапла каларӗ. Эсир хулана, республикӑна аталантаракансем. Сирӗнтен ҫитӗнекен ӑру тӗслӗх илсе тӑтӑр. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Валентина Ситова 1983-мӗш ҫултанпа сцена ҫинче. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫрӗ. Тивӗҫлӗ ята илнишӗн манӑн ачасем питӗ хӗпӗртерӗҫ. Ман икӗ хӗрача, мӑнуксем хӗпӗртерӗҫ. Тата ӗнтӗ ҫак хисеплӗ ята эпӗ хамӑн аннене Евдокия Федоровна Ситовӑна халаллас тетӗп. Мӗншӗн тесен вӑл ҫитес уйӑхсенче 85 ҫул тултарать. Вӑл тивӗҫлӗ пуль тесе шутлатӑп ҫакна манпа пӗрле савӑнса ирттермешкӗн. Тӗп хулари тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекен Светлана Барышникова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ пулчӗ. Эдуард Бахмисов таврапӗлӳҫӗ республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне илчӗ. Вӑл чӑвашсен тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркисене упраса хӑварас тесе нумай тӑрӑшать. Малашне нумай ӗҫсем тумалла пултӑр. Пирӗн чӑваш культурӑра питӗ нумай ӗҫ. Вӗсене ӗнтӗ тата сарса, ӑнлатса, тарӑнлатса пымалла пултӑр. Эп яланах хатӗр. Наградӑшӑн мар, чун ыйтнипе ӗҫлетпӗр, терӗҫ правительство ҫуртне пухӑннисем. Вӗсем асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Иван Моторин премьер-министр пурне те тимлӗх уйӑрма тӑрӑшрӗ, кашнипе калаҫрӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун нумайлӑха асра юлӗ, терӗҫ хисепе тивӗҫнисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Вавилкин, Вадим Владимиров. Ҫавра ҫул тӗлне хула ҫыннисем валли Шупашкарта Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи кану вырӑнне йӗркене кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн унта Дорис парк уҫӑлчӗ. Уява пухӑннисен кӑмӑлне юмахри сӑнарсем ҫӗклерӗҫ. Кану вырӑнӗ унчченхипе танлаштарсан палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫын утса ҫӳрекен вырӑна плитка сарнӑ, чечек клумбисем, тӗрлӗ кӳлепе тавралӑха илем кӳреҫҫӗ. Ларса канма ултшар метрлӑ саксем вырнаҫтарнӑ. Парка ҫӗнетни уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗпе ачасене савӑнтарать. Вӗсем валли унта ятарлӑ лаптӑк уйӑрнӑ. Пӗчӗккисем ӳксе аманасран унта ҫемҫе сийлӗ кавир сарнӑ. Тӗрлӗ чуччупа ярӑнма пултараҫҫӗ ачасем. Велосипедсем валли уйрӑм ҫул пур. Скейт-парк та йӗркеленӗ. Вунӑ тренажер, турниксемпе алӑсене вӑйлатмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Йытӑ усракансене уйӑрса хӑварман. Тӑват ураллӑ туссемпе уҫӑлса ҫӳреме уйрӑм лаптӑк тунӑ. Ҫавӑн пекех сцена, куракансем валли трибуна лартнӑ. Парка ҫӗнетме 41 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Пухӑннисене хула кунӗ ячӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов тата Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннисем Иван Долгушинпа Игорь Рощин саламларӗҫ. Халӗ реклама тӑхтавӗ пулать. Унтан Патӑрьелте ҫурт картишӗсене юсани пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. В магазине «Дансер» вы найдете одежду, обувь и аксессуары для всех видов танцев и гимнастики. Профессиональные балетки, джазовки, обувь для бальных танцев, рейтинговая одежда, тренировочные костюмы. Также прокат детских карнавальных костюмов для фотосессий и утренников. Торговый центр «Шубашкар», второй этаж. Телефон 8 967 474 41 93. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Лови момент! Не пропусти большую распродажу в Чебоксарах. Только до конца сентября. Скидка на все, абсолютно все ветровки 20%. На ярмарке Ермак. Проспект Максима Горького, 49. Шок снижения цен в М-Косметикс. Профессиональные щипцы Гофре от Дивали. Всего 849 рублей. И премиальное масло для волос в подарок к любой покупке. Торопитесь в магазины М-Косметикс в торговых центрах города. С 26 августа по 1 сентября приходите в ДК «Салют» за шубой. Норка от 35 тысяч, мутон от 10. Приносите старую шубу и забирайте новую за полцены в рассрочку. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Патӑрьел районӗнче хуласене хӑтлӑх кӳмелли федераци программипе килӗшӳллӗн нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫакна авӑн уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Ӗҫ мӗнле пынипе республикӑн строительство министерствин специалисчӗсем тата халӑх фрончӗн хастарӗсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Комаров урамӗнчи вунпиллӗкмӗшпе вунҫиччӗмӗш ҫуртсен картишӗсенче ӗҫ вӗрет. Строительсем тротуар сарса пӗтереҫҫӗ. Унччен ҫак лаптӑкра подряд организацийӗ ҫул юсанӑ, ҫӳп-ҫап контейнерсем лартмалли вырӑна йӗркене кӗртнӗ, саксем вырнаҫтарнӑ, карта тытнӑ, урамра ҫутӑ кӗртнӗ. Халӗ ир пуҫласа каҫчен пӗчӗккисем ача-пӑча лаптӑкӗнче выляҫҫӗ. Сӑмах май, ӑна та кӑҫал ҫӗнетнӗ. Чуччусем, ярӑнмалли тӑвайкки, турниксем лартнӑ. Аслисем валли шахматла вылямалли сӗтел те пур. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ҫурт картишӗ палламалла мар улшӑннӑ. Пулнӑ пирӗн ҫакӑнта ҫакӑн пекех кивӗ сарайсене вон пӑсма просить турӗҫ, пӑсрӗҫ. Камӑн хитре мар, чтоб хитре пултӑр тесен те. Ҫулла ку пулнӑ, кунта туни тата хитрелетсе ячӗ. Заборсем каждый хамӑр тунӑ разные тӗслӗ. Халь одинаковый тата хитре вон. Ноябрь питӗ кӑмӑллӑ. Подрядчик ӗҫе вӑхӑтра туса пырать. 15-мӗш июньре тытӑнтӑмӑр. Вӑттӑрмӗш мӗне августра пӗтерсе пыратпӑр ӗнтӗ ҫав срокӗ. Кунта сумма 1 миллион 400 19 тенкӗ лекен ҫав, ҫав ӗҫне тӑватпӑр вовремя, своевременно, качество обещаем. Строительство министерствинче тӑрӑшакансемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем подряд организацийӗн ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ҫавах ҫитменлӗхсем те тупрӗҫ. Унта ӗҫсем лайӑх тунӑ темелле пӗтӗмлетсен. Анчах та машина лартмалли асфальт хунӑ вырӑнта тӗрӗс мар хунипе асфальт тӗпренме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫитменлӗхсене эпир подрядчике администраци ҫын ҫыннисене кӑтартрӑмӑр. Вӗсем ҫав йӑнӑшне тӗрӗслесе тепӗр хутчен тирпейлесе хуратпӑр тесе шантарчӗҫ. Дружба урамӗнче пурӑнакансен те строительсене ӳпкелешмелли тупӑннӑ. Юсав ирттернӗ хыҫҫӑн подъезд умӗнче ҫумӑр шывӗ пухӑнса тӑма пуҫланӑ. Ҫакна ҫынсем витрепе шыв сапсах ӗнентерчӗҫ. Вот она осторожно, конечно, она прям... Она никуда не уходит, она будет всегда обратно их тут ходить. Подряд организацийӗ ҫул сарнӑ чухне шыв юхтармалли канавсене туман. Унсӑр пуҫне асфальт ҫулпа тротуар хушшинче бордюр вырнаҫтарман. Ҫак ҫитменлӗх йӗпе-сапаллӑ вӑхӑтра кунта пурӑнакансене самай чӑрмав кӳме пултарать. Ҫитмелӗхсем да, кунта халӑхпа сире питӗ интересно ӗҫлеме. Унта ӗҫленӗ вӑхӑтрах пирӗн нумай япаласем сиксе тухаҫҫӗ. Мӗн япала тумаллисене ӗнтӗ ҫавӑн пек пулӑшмаллисем пулӑшса хӑваратпӑр. Но малашне тоже ӑнлантар тесен темеллерех, тусан лайӑхрах тесен те. Кӑшт пӗҫӗтрӗм, пареписем кӗртсе хӑварнӑ пулсан лайӑх сидит. Но вӑл проектран килет, конечно, ӗнтӗ. Мӗнле проектра тунӑ эпир ҫавӑнтан ҫавӑн тӑрӑх туса пыраятпӑр. А дополнительно здесь япаласене чӑнах та ӑна туса пымалла вӗсене кӗртсен те хитререх тата пултӑр тесе, нумайрах тутӑр тесе. Ытти ӗҫсемпе Дружба урамӗнче пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Ҫурт картишне проектпа килӗшӳллӗн тирпей-илем кӗртнӗ, ҫул сарнӑ, ача-пӑча лаптӑкӗ тунӑ. Халӗ ачасем хаваспа хӑйӑр ҫинче мечӗкпе выляҫҫӗ, велосипедпа, самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Дружба урамӗнче 2 миллион та 132 пин тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Федераци программипе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра 31 ҫурт картишне тата халӑх йышлӑ пухӑнакан 20 вырӑна ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Малалла ҫанталӑк ҫинчен тата реклама. Унтан сире «Вести» интервью кӑларӑм пӑхма сӗнетпӗр. Хӑнара Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валерий Клементьев. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, ӑнӑҫлӑ кун пултӑр.